Ja'i tiempo ini ay guerra te jajchem ta stojol te muk'ul nación te ja' sbiil Rusia sok te Ucrania. Ja'i tiempo ini bayel mach'a ta chamel te ya, bayel mach'a ta lajel yu'un te guerrae. Yak ta jinel te naetike. Pero ini ts'ibabil me jilel ta sjun te Kajwaltike. Aunque namey bayel k'axem guerraetik ta Israeletik, la ka'iytik te k'ax te Primera Guerra Mundial, te schebal Guerra Mundial, te Alemania k'an slajin te judíoetik. Y yak ta chiknajel te ya sk'an ya xk'otix te Tercera Guerra Mundial. Ja' yu'un te Santiago, apóstol Santiago la sts'ibay ta banti Santiago 4:1: ¿Banti ya xtal te guerra sok te jach k'op ta awolilik? ¿Ma bal ja'uk ta skuenta te binti yak smulan awo'tanik, te ja' ya ya'iyik tsaltanba ta awo'tanik? Ay bin ya xbik'tay awo'tanik yu'un. Ay bin ya xbik'taj awo'tanik yu'un. Te muk'ul ajwalil o te muk'ul lum, yo'tanuk xan bayel stak'in ya xk'ot o yo'tanuk bayel yip ya xk'ot. Te wen ich'ibel ta muk' ya xk'ot, ja' yu'un ya sjach guerra ta stojol te yane. Pero ma ja'uk nax, hermanos y amigos. Ja' ini tiene que jich ya xk'ot ta pasel. Ay awa'iy ta banti San Mateo 24:6. Yak awa'iyik te ay guerraetik sok ya xchiknaj sk'oblal te ya xjach guerraetik. Pero ma me xnijk awo'tanik yu'un. Como ya sk'an ya xk'ot ta pasel spisil ini, pero ma to ja'uk te slajibal k'ajk'ale, xchi te Kajwaltike. Ma la me xnijk awo'tanik yu'un te guerra te bin ta k'u'el ta pasele, como tiene que ya xk'ot ta pasel, pero ma to laj me ja'uk te slajibal k'inale, te slajibal te balumilale, o slajibal k'ajk'al, xchi ini. Ma me xnijk awo'tanik, hermanos. Ja' ini ya ya'botik smuk'ul ko'tantik como ya kiltik te bin ts'ibabil ta sk'op te Kajwaltike, yu'un nanix melel a, jich ya xk'ot ta pasel. Te ch'ulchan sok te balumilal ya xk'axik bael stukel. Yan te jk'ope, xchi te Kajwaltike, tiene que ya xk'ot ta pasel stukel. K'otix ta ko'tantik te sk'op te Kajwaltike, ma ja'uk nax historia, ma ba jun cuento te sk'op te Kajwaltike, sino que smelelil te bin ay ts'ibayel jilel ta sk'op te Kajwaltike. Ta banti San Lucas 21:28. Te k'alal jich yakix ta k'u'el ta pasel a, tejk'an abaik sok toya ajolik, como nopolix te kolel awu'unike, xchi te Kajwaltike. Ya sk'an ka tejk'an aba, toya me ajol, como nopol me ix te kolel ku'untik ta skuenta te Kajwaltik Cristo Jesús. Spisil te bin ya xk'ot ta pasel ts'ibabil ta sk'op te Kajwaltike. Y ja' ya sk'an ya yal te Kajwaltike, nopol me xtalix. Ma me xiw awo'tan yu'un, ma me xnijk awo'tan yu'un. Ayuk me smuk'ul awo'tan, como nopol ya xtalix te Kajwaltike.